أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bapak Ibu jamaah sekalian, mudah-mudahan kita semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Engka sewwa wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam rimunri puranai massempajang subuh Nabitta, Nabi berzikir bersama dengan para sahabatnya. De'na metta nrewe'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naikia engka siddi sahaba de'na salai masigi'e. Ia senantiasa berzikir, berzikir, dan berzikir. Monroi massikkiri. Gangka macawe'ni tama wettu loroe, nrewe'i Nabitta ri masigi'e, engka mopi naita iyaro sahaba'e tudang massikkiri. Kutana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Aga tajama?" Naseng, "Massikkirika e surona Puang Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Elo'ka ga upaggurang siddi sikkiri, narekko mubacai wekka tellu puramu massempajang subuh, lebih besar dan lebih berat timbangannya di sisi Allah dibanding iyatu sikkiri mubacai mappammula pura subuh gangka macawe wettu loro." Nah, iyana ko puraki massempajang subuh natuda-tudaki pada iyae, tabacani wekka tellu. Ini berat timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda sahabae, "Aga ibaca e surona Puang Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Baca wekka tellu makkeda, Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha'a nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi." Maponco'mi. Tapala'ni. Hah? Modipa? Ulangi paimeng. Accueki. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha'a nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Alhamdulillah. Tapalani. De'pa. Siseppi, siseppi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha'a nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Alhamdulillah. Napalani? Udipa wakka apalani lattu ele. Nah, iko de' tapala ero ino ponco-ponco. Kamu ponco-ponco. Makkedin hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kalimatani hafifatani alal lisani thaqilatani fil mirzani yuhibbani 'anir rahman." Dua kalimat yang ringan di lidah, berat di timbangan, dan dicintai oleh Allah Ar-Rahman. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah. Subhanallahil azim. Ko iya tapala mua to? Waseng de tapala liwa ni. Jadi ko de tapala ronna malampe-lampe, maponco-ponco, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ini para ulama sepakat bahwa zikir inilah yang terberat timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maponco mi naikia maladde matane timbanganna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tacapa itu sikkiri ini itu memang berat, apa, ringan di lidah, tapi berat timbangannya dan Allah mencintainya. Ipoji ri Puang Allah Ta'ala. Karena itu termasuk ada beberapa zikir tertua. Yang pertama, zikir tertua itu subhanallah. Subhanallah. Iyaro subhanallah zikkiri'nai malaika'e wettunna nakka arase'e. Ketika malaikat mengangkat aras, terasa berat oleh malaikat. Nah, nappa iyaro malaika'e nabaca, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Maknanya bahwa dalam kehidupan kita ketika beban terasa berat, matane ri seseta, bebatta tabaca, pemega baca, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Wedding meto tapattaroi anre, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim." Zikir yang tertua juga adalah alhamdulillah. Jadi subhanallah, alhamdulillah. Alhamdulillah, sikkiri'na Nabi Adam ri wettu riputtamakinna nyawa. Jadi ketika ruh masuk dalam tubuh Nabi Adam alaihissalam, ya, ero nyawae muttamai mappamula lariasi, mulai dari ubun-ubun masuk, turun ke mata, turun ke hidung. Ketika turun ke mata, Nabi Adam melihat surga. Ketika ruh itu turun ke mulut, Nabi Adam berucap, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Apa iyaro nyawae muttama, pole ya, mappamula yase lariawa, tapi ekko messui, mappamula yawai lariase. Makana ekko engka to mate tu biasa tappa sulla matanna. Dia melihat rohnya itu keluar dari ubun-ubun. Jadi, alhamdulillah, sikkiri'nai Nabi Adam alaihissalam ri wettu riputtamakinna nyawa. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, sikkiri'nai Nabi Nuh ketika mendakwahi kaumnya. Apa iyatu Nabi Nuh, 1050 taung umuru'na, kurang lebih 1050 tahun umurnya Nabi Nuh, 950 taung maddakwah Nabi Nuh, yang ikut hanya kurang lebih 80 taung, kurang lebih 80 taung, 80 orang. Bayangkan, yekko 950 taung maddakwah na kurang lebbi mi 80 tau maccueri, yekko irata-ratakangi tasseddimi tau na 10 taung. Endengnge yekko engka tau maccale, Pak. 10 taung makkampanye, tassiddimi coddoi. Makanya Nabi Nuh itu masuk dalam daftar ulul azmi. Pak, itu Nabi Nuh alaihissalam, engka sewettu Nabi Nuh mallalengngi Nabi Nuh, tappa engka naita makkunrai terri seddena kuburu'e. Makkutana Nabi Nuh, "Aga pakerraki, kenapa engkau menangis?" Makkeda ro makkunrai, "Iyaro pakerraka kasi mate malolo ya anakku, anakku meninggal dalam keadaan usianya masih remaja, mulempekke'i namate." Makkutana Nabi Nuh, "Siaga memeng umuru'na anakta namate?" Nasennappi 300 taung. Ya, 300 taung mate maloloi. Apa yekko 1000 taung, 1000 tahun, kalau 300 tahun itu kan baru sepertiganya. Kalau usia kita 60, kalau rata-rata kita 60 tahun, sepertiganya kan 20 tahun. Atau kurang lebih 18 tahun. Masih remaja-remajanya. Ya. Jadi, iyaro to orang zaman dahulu itu panjang umurnya, kuat fisiknya. Pede maitta makkokkoe, pede mapuncu umuru'na, malemma toi fisikna. Ya. Jadi, iyaro umat dahulu panjang umurnya, kuat fisiknya. Kalau umat belakangan, nah, iyatona mapuncu umuru'na, iyatona malemma fisikna, iyatona maega makalasi. De'tona ko makna. Jadi, Nabi Nuh alaihissalam mendakwahi umatnya. Apa dakwah Nabi Nuh alaihissalam? La ilaha illallah, kalimat tauhid. Jadi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, sikkiri'na Nabi Ibrahim wettunna elo nakkarobang anakna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Jadi, makanya tu sunnah itu maggere'e, narekko tello maggere, makkedaki bismillahi Allahu akbar. Bukan bismillahirrahmanirrahim, tapi bismillahi Allahu akbar. Jadi, Allahu akbar zikirnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi, tennia tu bunga-bunga, yaitu zikir, baca itu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, itu zikir tertua itu. Nah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pada onna massempajang tasbih ki kan? Nah, tadi kita sholat tasbih. Nah, tapi mega to, ekko ramalangi matinulu mattasbih, tapi ekko saliwenna ramalang jarang ijama. Padahal ero tasbih bukan untuk, dena pada tarawih, ekko tarawih kan khusus Ramadan. Ekko tasbih bisa di luar bulan Ramadan. Tapi de'na marigaga engkana tu kongka. Ya, engkana tu kongka. Sedangkan ero maka watang. Ya. Jadi, mattasbih ki, salat, namanya juga salat tasbih. Ya. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Jadi, tannia bunga-bunga yaitu zikir yang kita baca tadi itu, itu zikir yang luar biasa. Menre'ki Mekah, mattawafeki di Baitullah, ya mato dibaca. Puraki tiba di Hajar Aswad, bismillahi Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kita sa'i dari Safa ke Marwah, ya si dibaca, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Massempajang allepperesiki, wekka pitu takabbere mammulangnge, wekka lima takabbere kedua. Aga tabaca? Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Jadi aja tacapa-capa itu zikir itu. Subhanallah, ketika zikir ini lalu kemudian Jibril menceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah takjub lalu berucap, "La haula wala quwata illa billah." Maka sempurnalah zikir itu, sehingga sempurna yang kita baca, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sehingga iko ipahangi sejarah-sejarahna iya itu, insya Allah bisa menumbuhkan rasa kekhusyuan kita ketika berzikir, ketika kita salat, atau mana ko massempajang tasbih ki, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, basahi lisan kita dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Basahi lisan kita dengan senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sebab zikir itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sikessi-kessinna sikkiri iyanaritu la ilaha illallah, la ilaha illallah. De'gaga puang sangadinna Puang Ta'ala. Saya tanya ki dulu, ikko itanaiki, eloki tama suruga? Mau masuk surga? Mau masuk surga? Mau sekarang? Oh ya, mate ki tu jolo. Tapi engka ye, Bu, engka jaminang. Ini kunci kalau takkatennimu ye pasti tamaki suruga. Bukan insya Allah, pasti. Pasti. Nah, coba ikuti saya. Asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدا رسول الله. Usabbi majeppu, de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nennia usabbi majeppu Muhammad surona Allah Ta'ala. Ku purani tapuada dua kalimat syahadat, takkatenni masse'ni, aja' lalo nengka tapadduai Puang Allah Ta'ala, pasti masuk surga. Pasti masuk surga. Magani ko pabboto, Ustaz, namu pabboto tama to suruga. Magani ko passabu-sabu, Ustaz, namu passabu-sabu. Magani ko passobis, passobis tama to. Magani ko perampok, namu perampok tama to. Magani ko maega dosa, namu maega dosana, yang penting pura mui napuada iya onnae dua kalimat syahadat, cuma taransi mi jolo. Tegi moro taransi? Akko neraka. Nah, siaga ittana, tergantung dosana. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah." Tassessoki ko ranaka pappadai laona 1000 taung paddeke-deke lino, perhitungan dunia. Jadi, ko 50 taung ki ko ranaka kali 1000 niaro. Nah, aga narasaka koro, "La yadzuquna fiha bardan wala syaraba," de' nengka narasaka riasengnge cekke ko ranaka, de' to nengka dipinungngi, "illa hamiman wa ghassaka," sangadinna wenrede-rede sibawa nana. Cuman, de' nannennungeng. Jadi, yekko sellengngi pura mo napuada dua kalimat syahadat, tama ranaka, de' nannennungeng, de' napada ko orang-orang kafir, yekko kafir e tama ranaka, khalidina fiha abada. Mannennungengngi, de' nassu-assu. Iyamo narekko pura napuada dua kalimat syahadat, yekko tama ranaka, iya situju ipacci-paccingi dosana, yekko mapaccinni, ipessuni paimeng. Yang penting syaratna de' napadduai Puang Allah Ta'ala. Ero syaratna. Napaddosa kaminang maloppo itu appadduang ri Puang Allah Ta'ala. Iyana maega Bapak Ibu, akidah-akidah yang sering melenceng. Iya. De' wisseng makkeda pole tega dasarna, pole tega dalilna. Contoh, contoh. Biasa ga tengkalinga makkeda, aja tappoto tellu. Magi ko mappoto tellui? Mati siddi, tega mate? Ha? Tengngae? Mati di biasa to makko. Naseng mate tengngae makkeda ka. Niga makkeda tengngae mate, namu sebelah kiri mate, sebelah kanan mate to. Namu pappotona mate to. Betul tidak? Mate maneng, apa iyaro yasengnge amatengeng siddimi syara'na. Kullu nafsin za'iqatul maut. Yang penting makkinyawa mui pasti mate. Jadi tenna makkeda tengngae bawang mate, kiri mate to, kanan mate to, pappotona mate to. Namu ero to tangnga-tangnga matu potona mate to. Ya poda maega naseng, aja mappoto tellu naseng, mate lecce tengngae. Tapi napura maccara, biasa pura ka maccarama, naseng, "Ustaz, mappotoki jolo, Ustaz." Lecce tengngaki, Ustaz. Jarang tu taita, "Ustaz, lecce wiri," naseng, "Ustaz, lecce tengngaki." Nayakini apa je makkeda, iyaro naseng lecce tengnga magatti mate. Ini kan akidah-akidah atau keyakinan-keyakinan yang tidak berdasar, yang tidak tahu dalilnya dari mana. Makanya itu Nabi Nuh alaihissalam setengah mati itu mendakwai kaumnya. Apa dakwah Nabi Nuh alaihissalam? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.